шен дагахь. ХӀей, соьга далург ма ца дало шуьга? Коьрто дозалла дича. Коьрто дозалла дина аьлла-кх когашна, куьйгашна, шега далург ма ца дало шуьга. ТӀаккха кхо куьйгаша элира аьлла: «ХӀай корта, хӀай, тхоьга далург хьоьга а ца дало, хьо рицкъ дӀаоьцуш дерг тхойша дац?» аьлла. ТӀаккха когаш бистхилира аьлла: «ХӀай корта, хӀай куьйгаш, тхойша ма бицбелий? Гуьйриг санна Ӏийр дара хьо дегӀ тхойша бацахьара, тхан дӀасаделош дерг тхойша бац». Иштта оьшуш ву массо а бусулба стаг. Массо а стаг иштта оьшуш ву. Хьуна цхьаъ ца оьшу моттар, хӀара меже дӀаяккхахьа сан аьлла, лоьрана тӀе вахар санна хӀума ду аьлла. ХӀара меже дӀаяккхахьа сан аьлла, хьуна дарба хир дацара те олий, ма воьду хьо. Ткъа хӀара мотт ма бу. Хьо деш ву, къамел деш ву, хьо деш ву, къамел деш ву, хьо деш ву, кхузу къамел деш ву хьо. Ле мел боккху ахь, ле къалан. Къамел, Делан. Къамел деш ву хьо. ТӀаккха хӀо маттана хьесташ хилла боху корта. Муха Ӏаш бу хьо мотт? Шалам ца ло хьо? Хьо муха Ӏаш бу бохуш? ТӀаккха хьесташ хӀо матто. ХӀун ду ахь? Цергаш ю, болчаш ю, хӀо шин болчаш ду, хӀо шин бахарол юккъахь сом. Арахь погода мел шийла хилчий, хенан хӀоттам мел шийла хилчий, шам дон бовх Ӏаш бу. ХӀай корта, хьо суна хьестун ло аьлла. ТӀаккха хӀо коьрто элира боху цуьнга: «ХӀай мотт, хӀай, со хьуна хӀунда хьесто хаьий хьуна? Хьо Ӏаш болчу хенахь Ӏаш бара ахь шин бахарол юккъахь. Наггахь ара а йоккхий, къутӀул-къутӀул олий, ахь цхьа галдаьлларг олу, йо тӀовс олий, шена ма туху». ХӀай гӀуллакх доцург ца дийцийта, хьесталора ша. Цундела хӀо матто ялсамане вуьгур ву, хӀо матто жоьжахате вуьгур ву, Дала лардойла. Уггар мерзаниг, уггар къаьхьаниг хӀара бу. Цундела къамел деш ву хьо. Маттаца ма хьо дуьнен чу ваьллачхьана дуьйна къамел деш ву хьо, да? Сийлахь волчу Дала ша цхьаъ варехь, шен элча бакъварехь, устазаш къобалбарехь, вовшийн безарехь, вовшех дашарехь, вовшийн лерам барехь, даиман, абадан, даиман совдохийла вай. صلوا عليه وسلموا تسليما.